Так, спадарыня Сінічка, у мяне пытанне да цябе. Ты ела мае семачкі са сланечнікаў ці не? А? Лапкі цэпкія, капец. Не ведаю, важыць можа грамаў 20 ці колькі. А лапка, мабыць, грамаў, можа, і полкіло бы вытрымала. Такая цэпкая. А? Ну што, ляцім? Пайшлі паляцім. Чык-чырык. Оу. Ці ты ўжо застанешся ў мяне? Мабыць, трошкі ляснулася аб шкло і трошкі прыбалбешаная. Не? Застаешся са мною? Ой, нешта там у суседзяў не ўсё добра. А? Ляцім? Паляцелі. Ці во, вот твой любимый сланечнік. Можа, на яго залезеш? Слухай, ты застаешься со мною? Эў. На, во сланечнік, залазь. Не, не отпускае. Не отпускае, ёй падабаецца мой палец. Вот такі палец. А это что такое было? А, яблык зваліўся з дрэва. Думаю, што і в галінках хістаецца. Ну что, ляціш? Застаешься? Давай. Давай, малая. Давай, давай, давай. Оп, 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 палец забрали. Оп, ну, оп. Не, ну ты, конечно, можешь и у меня тут посидеть на слонечнику. Чих, чих, чих. Мабыць, трошкі ляснулася аб шкло у парніку, таму. Давай, давай, давай. Ну, ляціш? Не хоча. Можа, яе сябры лётаюць. Чык-чык-чык-чырык. А. Тень. А. Так, зноў. У парнік не лезь. Всё, давай, пакуль.